Un gan cyn un llygaid gau, un anwyl yn ennydd rhwng ffrindiau, hen gan o'r newydd yn gwau, ein nodau ein heneidio. Cwrs Gwerin i bobl ifanc 11 i 19 yw Gwerin Gwallgo. Mae yn ei 30 flwyddyn eleni a mae'n mynd o nerth i nerth. Mae dyn ni 35 o bobl ifanc ar y cwrs eleni a nifer fawr o gwynebau newydd sy'n hyfryd. Felly mae'r cwrs yn cael ei redeg gan trac a mudiad i ddatblygu cerddoriaeth Gwerin yng Nghymru yw trac a ni'n neud lot o waith ieuenctid ond hefyd i ni'n gweithio gyda cerddorion proffesiynol hefyd a'r nod yw codi ymwybyddiaeth am gerddoriaeth Gwerin Cymreig yng Nghymru ac yn ryngwladol hefyd. Mae yna 6 o diwtoriad arbennig iawn gyda'r ni eleni. Gwilym Bowen Rees, Gwerin Gwallgo, Patrick Grimes, Jordan Price-Williams, Dan Laurent a Bethan Williams-Jones. Fi ydy'r tiwtor canu Gwerin yn Gwerin Gwallgo eleni. A mae gen i criw bach yn dysgu cynnyddon efo fi. Ac hefyd yn dysgu tipyn bach am arddull a steil canu Gwerin Cymraeg a Chymreig. Mae o'n lot o hwyl ac pawb yn lluniaethu fi gilydd yn gerddorol ac yn gymdeithasol. Mae pawb yn teimlo di ymlacio, neu ffrindiau newydd a creu cerddoriaeth hyfryd. Patrick Grimes dwi, a flwyddyn yma mhrif swydd i ydy cyfarwyddo y band mawr. Da ni wastad di cyd chwarae i radda ar y cyrsiau yma, ond blwyddyn yma da ni wedi trio wneud o'n rhan mwy allweddol o'r peth. A band ydy'r gair bwysig, ddim cerddorfa mae hwnna fo. Mae Glan Llyn yn lle gwych i gael cwrs fel un i bobl ifanc, dwi'n meddwl. Mae'r adnodda sy'n yma yn arbennig. Mae yna weithgareddau amrywiol i'r bobl ifanc i wneud ar wahân i gerddoriaeth. Os ydyn nhw wedi cael, digon am ryw chydig bach ar y canu ar y gerddoriaeth, maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth hollol wahanol cyn dod yn ôl eto at y canu. Hapus iawn i weld bod lot wedi dod nôl o flwyddyn diwethaf. So fi'n cael gweld nhw datblygu pob blwyddyn. So mae hwnna'n lyflu cael gweld. Mae hefyd yn hyfryd gweld pobl yn cymryd diddordeb sy'n rioed i dawnsio yn eu bywydau nhw. Dwi'n caru Gwerin Gwallgo achos dwi'n gallu gwneud fy hoff ddiddordeb gyda pobl yr un oedran o fi sydd jyst yn rili hwyl. Fe'n wedi Ifan Rhys a dwi'n chwarae gitar. Mae Gwerin Gwallgo wedi bod yn lot o hwyl iddo fi. I ni newydd dod o'r noson lawen a mae'r bobl ifanc di cynnal noson anhygoel. Pob blwyddyn dwi'n edrych ymlaen i'r noson yma a eleni mae'r safon jyst wedi bod yn wych. Fi ffili credu bod wedi cael amser i gyfansoddi a trefnu'r gerddoriaeth yma o gwmpas y rhaglen llawn sydd gyda nhw to be. Dwi'n mwynhau dod yma i weld pobl efo'r un diddordebau. I don't know, mae sy'n llawer o hwyl, ynddi? Yeah, definitely come back next year. Yeah, me too. I learned to play by ear, which is something I found really hard to do before, but now it's a lot easier, so if I come back next year. Yeah, I think it was nice not having like a music stand in front of you and just play what you want. Mae wedi bod yn profiad mor gwych i cael grŵp o cellos ar y cwrs. Dim lot o bobl sy'n chwarae cello yn cerddoriaeth traddodiadol yn Prydain o gwbl. So, mae'r kids yn just mor anhygoel a talentog. Dwi'n hoffi Gwerin Gwallgo oherwydd mae'n wych. Ond gen ti ddweud.